أكرم المرأة وأعزها فأنزل في شأنها قرآنا يتلى وأفضل الصلاة وأزكى السلام على خير من حافظ على حقوق المرأة. فقال صلى الله عليه وسلم: استوصوا بالنساء خيرا فإنهن خلقن من ضلع وإن أعوج ما في الضلع أعلاه فإن استمتعت بها وبها عوج وإن ذهبت تقيمها كسرتها وكسرها طلاقها. وبعد، أمهاتي وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فحديثنا معكم اليوم بعنوان فضل تعليم المرأة، وذلك عبر النقاط التالية: مكانة المرأة في الإسلام أولا، ثانيا مشروعية تعليم المرأة، ثالثا فوائد تعليم المرأة، رابعا نماذج للنساء العالمات، وخامسا وأخيرا النصائح والدعاء. والله سبحانه وتعالى نسأل أن يوفقنا لما يحبه ويرضاه. أمبالنو أمبي الله سبحانه وتعالى تنو أمبا بركدك ولي دون مسام بالا أي مسوغني، مسام بالا أي مسو كراما، مسام بالا أي مسو كروتا يورو دولا أي مسوني تشي بلا جلين فرانيونكا كابيك بوين كلين مي أنا نفين كرن كرن لين دو فناي كمسوكا بوين جراني أي. الله سبحانه وتعالى أقام القرآن كنكو ولقد كرمنا بني آدم قال ألا هو بوين أني أو كرامين كيني مسوك بلا جلين بنيون سرالا parce que n'a fɔra ko adamaden cɛ b'o kɔnɔ, n'a fɔra ko adamaden muso b'o kɔnɔ, o tuma la Ala ka nin bonya in, nin bonya o sura in bɛ kalan fo ka taa se diɲɛ wuli ma. O b'a yira an na k'a fɔ Ala subhanahu wa ta'ala haqiqatan a ye muso bonya, a ye muso kɔrɔta. An b'a ɲini o masa fɛ nɛɛma ani kisi a k'a jidi a ka kira ba in kan n'o ye Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ana ka sahaba una ka so dunkew ani maa min baara kɛ n'u ka taa sira ye fo ka taa se alikiyama don ma. Kira min ale de ye mɔgɔ ye min fana a ye muso bonya k'a kɔrɔta, ka muso defansi ta, ka muso ka hakɛ bɛɛ lajɛlen tanga an balimaw fo ka taa se Ala ka wele sera ma don min na. Ale de ko cɛw ma ako istawsu bin nisa'i khayran, ako silame cɛw mba ɲini aw fɛ a ye hɛrɛ kanu ni musow ye, a ye musow minɛ ka ɲɛ, a ye musow a y'u gasi sigi, a y'u ka hakɛ tanga. A ko aw k'a dɔn musow u dara ka bɔ galaka kolo de la, ko wa galaka kolo ale de jɛngɛnen don. N'i ko k'i b'a tile i b'a kari, a karili n'i ko i bɛ galaka kolo tile i b'a kari. Bon muso fana n'i ko k'i t'a fɛ ka defo foyi y'a la k'i b'a tile net k'i b'a fana kari, ko muso karili tɛ dɔwɛrɛ ye a furu sali kɔ. Tumana Alakira ko sallallahu alaihi wasallam a ye sabali musow kɔrɔ, a ye muɲu musow kɔrɔ, a y'u minɛ ka ɲɛ, a ye hinɛ musow la. Ni kumakan in bɔra jɔnni da la? Nin bɔra Alakira de da la sallallahu alaihi wasallam. An balimaw, o b'a yira diɲɛ kɔnɔ k'a daminɛ diɲɛ sigi la ka taa bila wulili la, maa ti muso ka hakɛ dafa, maa ti hinɛ muso la, maa ti muso jɔyɔrɔ tanga,
kateme ala kraka sallallahu alaihi wasallam nimbe ko fe ambaw ani ambal mamsum amba foni islamaya foli ambe kalaro mina amba jingi nyimafli al kausara kalaro doye yayi ambe quartier mina we bako jikoroni ni keren kaya bi amena kuma walada mika nambal mamso nambaw yere ya nyina fe kanga kuma oka we walada bay wo walada yi jume tiere la na ya jatemine ame chesiri ambala kaula kalanko yorola quartier chaman bi mo koroba kalan yoro dayle lindoi muso bina kana nyon soroi tuma do la dogo kun kono chien fla tuma do la dogo kun kono chien saba ubina kana ala ka qur'ane u kala ka ala kala ka hadisa u kala ka nyini ku ka dine don ni bara nyi bara mi bara nyi mambay u ka ngafo ala do chesiri mala kosebe o yoro kelen fanala salaya be do la koina o olanya kanubi min chesiri do salaya be minaw kuma bena ke walada mikabi abebena bi walada ijme muso yere ka kalan muso ka kalan nafa jume mbala here jume mbala kanyeshi muso yere ma jena anilahara bi walada di kana karamade iba sori bi ka bara doke ebe bara nke ka kadiye meita nafaru bonni da dona bara in nafala domodo kafo karsa ifle kan bara inike annafaini chiena be do fare ka chesirika kada kani aramadi ni bara nafado aramadi bara o bara niya tono don ka nafado ka here don o bara ti problem kada kaiba don ni bara inke ni klala iklalen ko ala ibina ni nafade sore ibina ni here de sore ibina ni tono de sore o de la nya kan kapma silame muso ka kalan muso yere ka kalan nafa jimen bal wala o wala dain amina di point damadola a folo amina kuma muso yere joro ka joro jumen men muso yere la adamadiya kono joro jumen men muso la adamadiya kono amina kuma oka nambora yi kuma flana bena kemi muso yere ka kalan muso ka kalan ala yi mufala ala kira yi mufala sallallahu alaihi wasallam anga kuma sigida flana bena koyi nambora yi kuma sigida sabana obena kemi oyeni muso kalana nafa jumemba here jumemba tono jumemba jieni lahara oyi kuma sigida sabana kuma sigida nanina ambau ani ambal mamso amina muso do ka qissa bo awi munun kalana ka kon awye kalan kofe wi barake nu ka kalan mimina ere encourager kalan ko ina no bora isa kuma sigida duruna oye kala dili kandi nyoma ka soroka do ke nyoyi ka nyom blasira ka nyini ala fe alibi kalan royi ala ka jidi ala ka tanye ala ka barka do ala karamo fana ala ka sabali duma kalandi mu ala ka chesiri di kuma ambal mauna nana na enjati mineke ko muso ajoro adamadiya kono don ba ko al mar'atu nisfu al mujtama bal hiya al mujtama kulluhu talidu nisfa tushakkilu nisfa wa talidu nisfa al akhar ambal mauna don ba ko muso joro folo jumen koni gien laje gien clanche de muso gien re clanche de muso kada ka ni gien kono mo clan ro fla toro do che muso gien re clanche de muso wani klala ka laje ni gien clanche kera muso ko ro che ni muso ni ya laje fana don bala bebenaka ko dona bebenaka muso de ka cha che gien kono muso de ka cha kateme che ka alu tebla gien kono muso ka cha che la halabel ere bodon ala san na fora kangata yororo ni islam jama wela kangata yororo
imana place fɛn fɛn ni muso ma o b'a bɛɛ fa ka tila ka taa cɛw ta minɛ o tuma la muso ale de ye adamadenya kilancɛ ye diɲɛ kɔnɔ cɛ ani muso diɲɛ kilancɛ ye muso de dɔnnibaga dɔ ko ayi ko muso yɛrɛ de ye diɲɛ bɛɛ ye ko ka d'a kan muso ye kilancɛ ye kilancɛ tɔ kelen min ye cɛ ye muso de b'o bange ka na diɲɛ kɔnɔ o tuma la muso ye diɲɛ kilancɛ ye diɲɛ kilancɛ tɔ kelen cɛ muso b'o bange o la an balimaw o b'a yira jɔyɔrɔ bɛ muso la fɛn o fɛn n'a kilancɛ tigɛra ka bɔ a la o tɔ ma to dɔɔnin ye sa mais surtout n'a fɔra muso de ye diɲɛ kilancɛ ye kilancɛ tɔ kelen cɛ ale de b'o bange o kɔrɔ ye diɲɛ bɛ muso bolo ɲɛnamaya bɛ muso bolo duw bɛ muso bolo jamana bɛ muso bolo adamadenya bɛ muso bolo ni muso ɲɛna adamadenya bɛ ɲɛ ni muso tiɲɛna adamadenya bɛ tiɲɛ munna parce que ale n'ale ɲɛna o ye adamadenya kilancɛ ɲɛli adamadenya kilancɛ tɔ kelen n'o ye cɛ ye ale de b'o fana dilan k'o ɲɛ ale de b'o dilan k'o ɲɛ n'i ye cɛ o cɛ ye diɲɛ kɔnɔ muso dɔ de kɛra sababuya ye ka na i ka lamɔ fɔlɔ bi k'o muso de bolo o muso de b'i lamɔ k'i jogo dilan k'i ladabu k'i bila diɲɛ kɔnɔ tuma la muso ka jɔyɔrɔ ka bon an balimaw a fɔlɔ fɔlɔ dɔnnibagaw ko muso de ye diɲɛ kilancɛ ye walima diɲɛ yɛrɛ de ye muso ye n'an bɔra yen an b'a fɔ almar'atu hiya al-umm al-murabbiya al-murabbiya ay murabbiyatul ajyal wa mukawwinatur rijal muso ale de ye ba ye ba ɲuman muso de ye ba ɲuman ye i t'a mɛn yɔrɔ si ko ba ko o bɛ kɛ cɛ ye o ye muso de ye ba ɲuman ye ba ɲuman min bɛ to du kɔnɔ ka den ɲumanw dilan ba ɲuman min bɛ to du kɔnɔ ka cɛbaw dilan ni bolo sinna cɛ o cɛ ma diɲɛ kɔnɔ a ba ye muso dɔ de ye hali ni maa min tora a tɔgɔ bɛ fɔ a tɔgɔ fɔ karisa karisa dɔ b'a fɔ ne ko a ba yɛrɛ ye joli baw ɲininkali bɛ kɛ den ka ko de la a man ca ko fa ɲininkali bɛ kɛ dɛ ni den ye koba kɛ dɔ b'a fɔ a ba bɛ yen dɛ parce que ba de b'a to den bɛ koba kɛ muso jɔyɔrɔ ɲɛnamaya kɔnɔ ale de bɛ den ɲumanw lamɔ ale de bɛ cɛbaw dilan cɛba o cɛba bɛ diɲɛ kɔnɔ musoba dɔ de y'a dilan ni musoba tɛ yen cɛba t'i ye dɛ n'ala muso jɔyɔrɔ ɲɛnamaya kɔnɔ nin y'a belebeleba dɔ ye muso de ye ba ɲuman ye ba ɲuman min bɛ den ɲuman dilan ba ɲuman min a bɛ cɛbaw dilan ba ɲuman min ala a bɛ musobaw dilan ni muso kɛra muso ɲuman ye n'a ye denmuso ɲuman dilan o denmuso ɲuman bɛ taa walidu jɔ a bɛ taa walidu jɔ du joli joli don muso kelen dɔrɔn donna kɔnɔ du yɛlɛmɛna ka du kɛ ala sago n'ala muso ye denba di denba min a bɛ den ɲumanw lamɔ a bɛ cɛbaw dilan almar'atu muso hiya zawja ale de ye furumuso ɲuman ye furumuso ɲuman min n'a bɛna cɛ ka du kɔnɔ ka du dilan a bɛna cɛ ka du kɔnɔ ka cɛ hakili sigi a bɛna cɛ ka du kɔnɔ ka cɛ basigi a bɛna cɛ ka du kɔnɔ ka den barikamaw di cɛ ma a bɛna cɛ ka du kɔnɔ ka cɛ ka du kɔrɔta n'a denw donc muso fana furumuso ɲuman don n'i y'a mɛn ko muso furumuso ɲuman don o kɔrɔ ye furumuso ɲuman du bɛ sinsin ale de kan almar'atu muso fana hiya almuallima muso de ye karamɔgɔ muso ɲuman ye karamɔgɔ muso ɲuman min n'a bɛ denw dilan kalanyɔrɔ la n'i taara jardin na musow bɛ yen n'i taara primaire la musow bɛ yen an balimaw an denw de bɛ bɔ an ka so sɔgɔma fɛ ka taa di olu ma jardin na yen olu de b'u kalan k'u ladabu ka jogo ɲuman d'u la k'u bila u ka kuranɛ kalan ka hadisa kalan ka tila ka duwawu kalan i yɛrɛ b'a dɔn i den bɛ bɔ i ka so don min san daminɛ san bɛ taa ban tuma min i b'a ye a jogo bɛ yɛlɛmɛ a jogo bɛ ɲɛ a bɛ ladabu a bɛ kɛ maa ɲuman ye i yɛrɛ b'a dɔn i ni ala cɛ a n'o jogo ɲuman ma bɔ i ka so jɔn de ye nin baara kɛ muso musoba min bɛ jardin na ale de ye nin baara kɛ nin ye muso jɔyɔrɔ ye an balima alisilamɛw o tuma na o la almar'atu muso hiya al-ukht ale de ye balimamuso ɲuman ye balimamuso ɲuman min a bɛ jɔ balimakɛ kɔkɔrɔ a bɛ jɔ a fa kɔkɔrɔ ale de bɛ du dilan ka balimakɛw kalan ɲɔgɔn na i y'a faamu ka balimakɛw musow kalan ɲɔgɔn na o de ye muso ye
ibe musomani dowi abe ya fa kaso aka konyo don shu bebe kashi bata fa aka bo akoro fata fa aka bo akoro koroka muso ta fa aka ta ninde balma muso nyuma haqiqatan mala muso yodi muso joni togoni hiya al ibnatu salihah de muso nyuma muso de muso nyuma de muso nyuma mi na be banye giche ka fanye giche de muso nyuma mi na be balma ya kala ka shinja kala ambala ka muso joro ka bone joro bala ni bela ni muso kara de muso yi aga nga gilalike akana amanga cheni ka fa kaso ni muso kara balma muso yi aga nga gilalike ni muso kara furu muso yi aga nga gilalike na kera bayre aga nga gilalike c'est mo gotigi ni me akili jingi kisa dola baro dola bora yimbo bokatema mogo tigini dodu afa uyo mogo fla de quoi mina fo chef la ou be fakele ou be bakele mais allez doke de demusoy mogo tigini allez doke de demusoy abika fam allez doke de demusoy koroke ni dogoge kelela foga ta se digri la ko uko anga jenyo ko ne dati du ka dukungola dati do nga dukungola ki demso furun fana kanta ufu yaro koroke fakeli ni bakeli no kera make cheni ko intaru chugola gila chugoma soro ko ina mami kera sababu ye ka gila sisa oyu demso di parce que ni demso hakili boyena aba faka dujo wana tara furu yorami aba ojo katema faka du demso yi asira furu chedo kwa makale be feka furu ako cheni ma ko te bashi comme alebina afayoro jirala kata fale fay bo ay yoro jumene jira aya fa koroke de yoro jira yara ale de doni de aya fa koroke yoro jira chetara fa koroke segere akwa ma kone demuso do ya jaranya ba fe kafu furubolo de tara fo kwa demuso do yi a jaranya ba fe kafu afora kanga na kuma fi fa koroke nyingal ke ko demuso to o ya to fo agoko ay ne to fa yego afabe ya ay ta fa fa bon furubolo ma segina kana wi puma fo den ko aita ale de do ko ma ni fa kelele no ale de ne fai aita ko ne ko ka kataka ale de do ko fa were tene na ale ko utara wi afai agokali bikale ma puma infam ko siza mindo au kame deni mima aita na ere kana nyoko utara wi deni na unale fa koroke kwa ma kwa kera de ere nunu chiwa akwa fa koroke mane de uchi wa mina kuma mifi ni manga woro mine bita la haram muso gana ya lante furu chema fa wore tembolo jena ka temeika de aga kele ne mugo tala de kele mi mani yonche ngasirate ne ka sirata ka kele aramane ya sira emi e de bene do furu la mi en furu afara bana ni man furu meto muso gana ya la wa iba togota jeni la ara fa koroke kashirade ako tiena e kusara ni anwere yo e kusara ni e kusari fai ko de la do be ke ko ala ka dembwana mi ngafsanani ako ni yo wallahi ako akani e bara mi ka nyena ato e netai koroke de wulani woroi kata dogoni fi demso e bara mi ke ka lakali ka soro ka fo dogoke ibe ya fama ala jati kama ala ni denchi amma foga taunta la harasanti keleble ka uro mine ka kobe nyene bo ka den ka furusirike ka kila ka koyonke o de la muso e glali kelaji ni muso kera cheni kelae chena oti dambe de I dambe bla
muso be yɔrɔ a bɛ dilanli kɛ denmuso a bɛ dilanli kɛ du kɔnɔ balimamuso a bɛ dilanli kɛ n'i ye balimamuso kɛtɔ ye i y'a faamu ka balimakɛw musow bila ɲɔgɔn na a ka musoya de ma dafa koyi ɲana n'a ka musoya dafa la a bɛ dilanli kɛ de muso ye dilanlikɛla de ye muso tɛ tiɲɛnikɛla ye dɛ ni denmuso don a bɛ dilanli k'a fa ka so ni balimamuso don a bɛ dilanli k'a balimakɛw ni ɲɔgɔn cɛ a n'a balimakɛ musow ni ɲɔgɔn cɛ ni furumuso don a bɛ dilanli kɛ du kɔnɔ ni denba don fana a bɛ dilanli kɛ du kɔnɔ muso ka ɲɛnamaya bɛɛ ye dilanli wa n'a bɛ kalanyɔrɔ la ko mɔlimatu don karamɔgɔmusow don a bɛ dilanli kɛ nka n'an ye jateminɛ an baw ani an balimamusow an bɛna fɛn min sɔrɔ a kɔnɔ ni kumakan in bɛ fɛn min jira an na ko du dilanli dugu dilanli sigida dilanli jamana dilanli a bɛɛ bɛ muso de bolo donc ni muso ɲɛna du bɛ ɲɛ sigida bɛ ɲɛ dugu bɛ ɲɛ jamana bɛ ɲɛ ni muso tiɲɛna ala k'an kisi du bɛ tiɲɛ sigida bɛ tiɲɛ dugu bɛ tiɲɛ jamana bɛ tiɲɛ an bɛ Alahu subhanahu wa ta'ala deli ala k'an baw ɲɛ ala k'an musow ɲɛ ala k'an denmusow ɲɛ ala k'an balimamusow ɲɛ ala k'o k'a ka alaya bonya kan o la an balimaw ni muso jɔyɔrɔ kɛra nin ne ni aw est-ce que o muso kan ka to kunfinya la k'a ma kalan o kan ka kɛ o la o tɛ se ka kɛ o muso min ye ɲɛnamaya kilancɛ ye n'o ma kalan o kɔrɔ ye ko ɲɛnamaya kilancɛ ye kunfin ye sa muso min bɛ du jɔ n'o ma kalan a bɛ du jumɛn jɔ o la ni kalan ka ɲi mɔgɔ la diɲɛ kɔnɔ an b'a fɔ kalan ka ɲi muso fɔlɔ de muso de kan ka kalan i y'o faamu ustaz muso de kan ka kalan o de la an ka karamɔgɔba dɔ bɛ yen a Sheikh Ahmadu Shawki a ko al-ummu madrasa ko muso kelen kelen bɛɛ denba kelen kelen bɛɛ b'i n'a fɔ kalanyɔrɔ de denba ye kalanyɔrɔ de in a'adattaha n'i y'a labɛn ka ɲɛ k'a kalan ka ɲɛ k'a ladabu ka ɲɛ a'adatta sha'ban tayyib al-a'raq k'a b'i n'a fɔ i ye jamanaden kelen de labɛn muso kelen kalanni muso kelen ladabuli muso kelen jogo dilanli k'o ye jamana kelen dilanli parce que muso kelen o muso kelen b'i n'a fɔ jamana kelen muso kelen o muso kelen b'i n'a fɔ du kelen o b'a yira muso kalanni o de ye fɛnba ye muso ladabuli o de ye fɛnba ye an balimaw silamɛya ye fɛn min ɲini kuranɛ y'an bila sira kan ala kira fana y'an bila sira kan sallallahu alayhi wa sallam ni nin faamuyala musow ka kalan k'a fɔ ko musow ka kalan kɛ est-ce que kuranɛ kuma n'o kan an bɛna an ka walanda sigida filanan la an b'a fɔ hakikatan n'i ye kuranɛ lajɛ a kumana musow ka kalan kan n'i ye ala kira ka hadisa lajɛ sallallahu alayhi wa sallam a kumana musow ka kalan kan n'i ye ala kira yɛrɛ kɛwale lajɛ a kumana a kɛwale o b'a yira an na ko musow kan ka kalan an balima fɔlɔ ye min Alahu subhanahu wa ta'ala nin diinɛ in kɔnɔ musow bɛɛ lajɛlen ɲɛmɔgɔbaw musow bɛɛ lajɛlen ɲɛmɔgɔbaw o ye ala kira musow de ye sallallahu alayhi wa sallam a bɛ fɔ olu de ma ko ummahatul mu'minin muminu baw mumini cɛman k'a daminɛ ala kira tile la ka taa bila diɲɛ wuli la maa o maa nana diɲɛ na silamɛ cɛ ni silamɛ muso la a bɛɛ ba ye ala kira musow ye ala kira musow y'an bɛɛ de ba ye o de la kuranɛ y'a yira k'a fɔ ni ala kira fatura ko a haramuyalen don cɛ wɛrɛ kana musow furu bilen ka d'a kan maa t'i ba furu donc ala kira musow y'an bɛɛ de ba ye silamɛ cɛman n'a musoman mumini cɛman n'a musoman a bɛɛ ba ye ala kira musow de o de la n'a y'a sɔrɔ fɛn fɔlɔ diinɛ baara dɔ ko a kan ka daminɛ muso dɔ la a kan ka daminɛ ala kira musow de o de la i b'a ye diinɛ fɛn o fɛn diinɛ baara ɲuman ala bɛ ko kuma in daminɛ ala kira musow de la hali ni ye musow ka hijabu doni lajɛ musow ka sutura don ala y'a daminɛ ala kira musow de la y'a ye ya ayyuhan nabi qul li azwajik wa banatik wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihin ala ko nabi ɲuman a fɔ i musow ye
iga fi demuso yi iga fo silame muso bela jelin uka fini badu kana ka bonga jingi ku fari fambe datu ola damina ala kira muso de wa kalam fana damina la wala Allah subhanahu wa ta'ala ako ala kira muso ma ala kira muso sallallahu alaihi wasallam kira yuwele ala yuwele qur'ane kono ka wiya amariani kalan ala ko wadhkurna ma yutla في بيوتكن من آيات الله والحكمة إما في سورة الأحزاب الله سبحانه وتعالى كتبني أكو كرام مسو قرآن ميمي كلا على كلاك الدكون قرآن ميمي كلا على كلاك الدكون صلى الله عليه وسلم جبريل لا بيجي من قرآن ما به كلا على كلاك كلا با كلا صحابة با سبب دو با دروشي ako islamem ako ala kira muso ala ko aw yere fana qur'ane aya mi me jingi ala kira ka ayere ka kala akana to mogoto ka kala ka awti ayere ka kala ay qur'ane aya kala ay qur'ane kala aka don aka fam aka durushi wal hikma aka ala kira ka hadisa fana kala yaay donc ni ala ka ya maria kan amal muso na fora ko kira muso ku ga qur'ane kan kira muso ku ga hadisa kan kira muso ku ga dine kan o islama muso to olu ga nga jonde la de gena o yala kira muso woni kira muso blala ka kalanke o tumala muso to awti kalanke na fara ko ala kira muso ga dine kan o koro olu ga kalan wa islama muso bela jele ka dine kan o dala ite ala kira muso soray sallallahu alaihi wasallam komi kun sega qur'ane kala uti o kilin ita ala kira muso soray sallallahu alaihi wasallam komi ma hadisa do lakali ka foko ala kira info alina do ga hadisa lakali mateme hadisa duruka ma be ko ni hadisa lakali mika hadisa lakali chayara kateme ala kira muso betaka o yamba aisha hadisa wafla hadisa kemefla hadisa tanfla aya durusha kungolola alias nogobato kunu abafla donc on va ira ya maria dila ko ala kira muso ka kalanke amalmo uga qur'ane kalanka hadisa kalanka dine kalanka don wono kera haqiqatan o va ira ka fo kuslam muso bela jelen kanaka kalanka ambe Allah subhanahu wa ta'ala de famiyal ko nyuma ala ko dine ni aw bela jelema ni makayina nini kera ala ka ya maria kan ka fa ko muso ka kalange amina ala kala ka disan amal mom الرسول صلى الله عليه وسلم أكا الصحابة دوبي أتوقع أبو سعيد الخدري أيالكن كدوغلا مدينة مسو وننا على كلا سجري صلى الله عليه وسلم وقام قال كتشيبا غلبنا الرجال على كتشيبا كيو ياندام منا وياندام كلانا على كرافي وبنا قرآن كلام في وبنا حديث كلام في وبنا فقه كلام في أن نتى كلام سرقة كه Osman ala kachiba ama nyini fe ika anyere nioro dama kalankula ika nioro dama kalana amfana ba fe ka kala odo الرسول صلى الله عليه وسلم ni hadisaina ubala kalichugumi kwala kila kuma ay faranyogonga karsa kaso ay musudo togofo karsa ay faranyogonka karsa kaso ne ala kila basoroy bitaka darsudi aw sahaba muso faranyogonka o muso inkaso ala kila yemi fo kira taru soroy ay darsudi uma ne bala ne baw ni be mira anna oye ka fo silame muso yere oluka karamo folo o yala krani keli sallallahu alaihi wasallam keli aflana muso ka kalamlo mi fle senani na quartier ulaje yoro jamana ame muso ka kalamlo soroy o kalamlo muso ka kalamlo ma folo mi asigi o yala krani
sallallahu alayhi wa sallam. Donc o vaira ni muso farla ɲɔgɔn kan bi k'u bɛ kalan kɛ o kɔrɔ u ye alakira de ladege sallallahu alayhi wa sallam. Ni muso farla ɲɔgɔn kan bi k'u bɛ kalan kɛ u ye alakira de ladege. Ni hadisa in faamuyali caman bɛ ni hadisa in kɔnɔ. Faamuyali caman bɛ ni hadisa in kɔnɔ. A faamuyali fɔlɔ o ye k'a fɔ musow kan ka waso k'a fɔ ko alakira de ye olu yɛrɛ karamɔgɔ fɔlɔ ye. O ye a fɔlɔ ye. Hadisa faamuyali filanan ye min o ye k'a fɔ muso ka kalan a bɛ ɲin'a fɛ muso ye a ka dusu ta ka kalan kɛ. Parce que e ka jateminɛ Madina musow tɛ wulila ka na alakira ma. An b'a fɛ ka kalan. Bon y'a kɛ an b'a fɛ ka kalan. Cɛw y'an dan kalan na. Donc an b'a ɲini fɛ i k'an yɛrɛ niyɔrɔ d'an ma kalan na. N'i y'a dɔn nin ye kabako ye. Bon n'i ye nin jateminɛ o b'a yira k'a fɔ kalan dusu de tun bɛ olu la o. Bon nin b'a yira k'a fɔ silamɛmuso kana kalan kɛ bolo kɔfɛ fɛn ye. Ni taara an ka taa an ka denkundiw la an bɛ taa an ka kɔɲɔw na n'an tilala o la n'an nana a sɔrɔ a tɔ la a ka ɲi an n'o kɛ la priorité bɛ kalan de bolo. N'i ye kalan bila k'i ka denkundi yɔrɔ ta bila k'i ka kɔɲɔ yɔrɔ ta bila i bɛ taa diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ la yɔrɔ min ka fisa bɛɛ o ye kalan yɔrɔ ye. Kalan hɛrɛ de b'i kan ka tɛmɛ a bɛɛ lajɛlen kan. Mais i bɛ taa sɔrɔ muso caman bɛ yen kalan y'ale ka bolo kɔfɛ fɛn ye. A bɛ taa ka denkundiw la a bɛ taa ka kɔɲɔw la a bɛ taa ka feereliw la mais ne a ma taa yɔrɔ la don min na ka taa kalanyɔrɔ la bi ko min tɛ baara la bi. Donc e tɛ baara la don min o de ye ka kalan ye. N balimamuso baara bɛ bila ka na kalan de. Fɛn bɛɛ bɛ bila ka na kalan de mais kalan tɛ kɛ nin tɛ fɛn na don min la o kɔrɔ ye k'i jɔna kalan na. Fo an k'o yɔrɔ de faamu. Fo an k'o yɔrɔ faamu. Kalan tɛ k'a fɔ n tilalen ko n ka ko bɛɛ la yɛrɛ ayi kow de bɛ bila ka kalan kɛ. Adamaden b'i ka kow de bila ka kalan kɛ parce que kalan de bɛ fɛn bɛɛ ɲɛ. Kalan de b'i ka diɲɛ dilan kalan de b'i ka lahara dilan. Kalan de b'i ka diɲɛ dilan kalan de b'i ka lahara dilan. Mana an k'an janto nin yɔrɔ la ka tila k'a fɔ an ye muso o muso aw bɛ filɛ kɛnɛ kan nin muso min kalanyɔrɔ min b'i ka quartier la e nan'i tɔgɔ sɛbɛn k'i bɛ fara kalandenw kan n'a sɔrɔla kalan bɛ kɛ siɲɛ 2 dɔgɔkun kɔnɔ siɲɛ 2 dɔgɔkun kɔnɔ misaliya la kalan bɛ kɛ siɲɛ 2 dɔgɔkun kɔnɔ a sigi o sigi kalanyɔrɔ la a bɛ heure 2 kɛ an ka kɛ ten. Siɲɛ 2 dɔgɔkun kɔnɔ an na o na a bɛ heure 2 kɛ o ye joli heure 4 tɛ wa. Bon kalanden bɛɛ kan ka bila min bila i miiri la minnu de fɔ a k'o faamu. Kalanden bɛɛ kan ka bila i miiri la ko n ye heure 4 layidu ta ne ni Ala cɛ ko n bɛ taa ka diinɛ kan. Nin de kan ka bila i miiri la. N ye heure 4 layidu ta ni Ala cɛ n bɛ taa ka diinɛ kan. Bon Ala ko heure kan'o ta ka di fɛn wɛrɛ ma dɛ kan'o di sitana ma dɛ. I y'o layidu min ta i ni Ala cɛ lahara Ala bɛ t'i ɲininka dɛ. E ka jateminɛ bani dɔgɔkun kɔnɔ heure joli bɛ yen n'i ye dɔgɔkun heure jate ka 4 tigɛ ka bɔ a la joli b'e bolo. Yarɔ dɔgɔkun heure ka ca heure 4 mana b'o la yarɔ e kɔni alhamdulillah e ye caman sɔrɔ tile yɛrɛ dɔrɔn ta joli tile heure joli 24 heures wa su ni tile tɛ 24 heures wa o tɛ an b'o jateminɛ i n'a fɔ don kelen su ni tile 24 heures heure 24 o tɛ tile kelen yɛrɛ bon n'i ye 4 ta ka bɔ o la 20 t'i bolo bon o 24 heures ɲɔgɔnna joli dɔgɔkun kɔnɔ o ɲɔgɔnna joli bɛ yen o ɲɔgɔnna 7 mais heure 4 min n'o di bɛ Ala ma f'i ka dɔ puruti ka bɔ o la k'i bɛ sunɔgɔ ka dɔ ta ka bɔ o la i bɛ taa sugu la ka dɔ ta ka bɔ o la i bɛ taa denkundi la ka dɔ ta ka bɔ o la kɔɲɔ b'an bolo o ta dɔ wɛrɛ la i ka Ala ta to
kalam be do mina we ala tay kana tushal fangan dino ambeka don fana tanke nana nan to sebe ay la yudi alama ni darula gelente ni e do min bla ibe ni ngare muna imana parce que jamakulu mindia o jamakulu we weledi ko hizbullah ala ka jamakulu ni boro chela kata do jamakulu werela minteni nyogo nay o be wele ko hizbu shaytan e shaytan ka jamakulu di ni tara konyo la don de vie sumu de vie donc rida ou be donc o de vie ni dona shaytan na chela ni yoro mu flena o be na ni kala yoro hinaya ini baraji mbe wuliya adaw la ishi bara chama be ni ya faranya ngai ten nyogona baraji sorala malam balakaw alakra muhammad sallallahu alaihi wasallam madina musawna nani nyina fe ayra ya fuyu ka faranya nga betaka tu kala wa alakra muhammad sallallahu alaihi wasallam ayo laydi dafa ay musaw kala ni damine ay musaw kala ni damine abu kala fokata karamogo soro musawla alakra ka soro ki semwala o karamogo bilulba doyi amba aisha o karamogo bilulba doyi aisha ere balmamso nabi fama ko asma bintu abi bakr o karamogo bilulba doyi olu na nyogona muso olu de sola ka kalambro sigi ka muso kala amba maw donc ni bayira muso ka kala kuna ya sola moya sisi we alakra di sallallahu alayhi wa sallam no boray ambalakaw amba aisha ay madina musautan ayu tanu ni muye chesiri dina kalanina amba aisha ko ako yarhamullahu nisa al-ansar لم يمنعهن الحياء أن يتفقهن في الدين أما عائشة كو ألاك هنا مدينة مسولة كو ألاك هنا مدينة مسولة كو ملويا مبالي فيو كألاك دينك ملويا مبالي كألاك دينك نبينا لكما كان دوي كلا يتعلم العلم مستحي ولا مستكبر كما أفلبي وما أفلتي كلام فيو فقط جيولي أنا كان يوم أفلا ويجوني مغامي من ملويا وتكال نيرة من ملويا دانسيكي نونم تشلا نيرة مسكروبا وتنيا donc مؤمن ملويا على تكال kele yere boyena alete kam en dimflom tane sigo chala ko tenyo an ngana fuy don nyo koro don ngata sigi no chala o yere boyedi bo dam do ko yere boyena mami mi maloya ani yere boyena ko lute kala fi bo amba aisha ko ala ka hina madina musawla ko maloya mu bali ka ala ka dine ka maloya mu bali me kalanro do don baba koya me kalanro do don ntana wajul lay we baru imboy musokoroba do akorola aveni ka sambi olufla bo me tiere la jati sal fatia nga kalanro na daile karchila ama malare ale foro tala gata to se atara karamo itimina jano fe ka kala fatial ka kala tahiyawla ka kala suranda madola ka seligi tachugo janaba kuchugo seli kechugo ko lufa ya ale ga tubi ko kura kura rasadi ako me kala rola ama deli ka shomi fiu ina ona ibina sore na ma be ko ninda ma folo munu bina be yula me oye kalanda mne sankele sanfla abtase san sabaw ma mami ibado musugoroba koni
aye Quran aye Fatiha kalan ko don qulos birabil nas birabil falaq qul huwa Allah ko don kaseli ke chugo don kaseli ta chugo don alhamdulillah faare kumi sigi don la kabe kaje e ko ala hinna alila ko na ale ku sarani chugo la kap me ke baray bon o be donné ko afa ama teme san saba sanani kalan sigilin a san saba no bien sanani na muso roba fatura na fatura ka soraya kaseli na ka fen benyebe bon non kuntura so kono ne muso roba konte to lawo ya ro na kuntara lahara ku na abita muso roba afo alaya aga kora alaya ero ni koro la chugo di mangora alaya bo ba yira ni kalambulo konda la ka quartier la kaba ni tara lahara ka sori makala dalu fo ti bolo ble ka ta fo alaya ati oti malambal mo muso uka kalan anna chugo yere dine kono odini nambore mina fendo fo femi na kelengele bekanga tashina e kamirina akram Muhammad sallallahu alaihi wasallam akanyina maya kono ay musotani kelen furu na fatura ka muso kono tonto afuna muso fla fatura lenye ale fatura ka muso kono tonto to tani kelen alaka muso do tumi akuma kala ke na kira yijija ka musoni ka nyini ka karamo nyini ka dama o ka kala fo ka ta kala ka se ka sebeni ke yani ala kira ka fatu aye kala ka muso ko wala madi adem sen na mama kala ngede o ya ala kira muso jume o ye Sayyidina Umar de muso Hafsatu makala kira aya makala mike sahaba muso do tumi karamo balu akala nendo atoka ko Ashifa bintu Amru kira ya wi ako Shifa mbanyi ni fe ite muso yin kalawa mbanyi ni fe ga muso akala fo aka se sebenina akala fo aka se ka Qur'ane kala Shifa unan ki wasadu amba Hafsala ka kala fo ere be sebeni ka ere fo be Qur'ane kala wale balmamso wala da do benna o wala da jume ko ala kira islame chebbe kala ikana soyi muso kata Allah haraka surate dine no ama figa kala ga ke karamo ba ko me ga kala ga dine ko don o wajibi ne o ni na ibe kala ko ya chela chemi muso ba fa imbita kala ai tita oroshi aga nin kala mo ni tana boya dal ale ma foi de femme folo ama femme femme mina parce que ni ya laji muso ka hake a che kana ni ya kalan kana iki muso kala obala nim che muso fu na ta ala ka dine don ka kala ala ka dine la o wajibi ara che ka we muso ka hake che kana woni ma se ka kala na ere go kala ro be quartier la bida ka ta kalan ke ni ya bani donc lahara ye doni so ye kumota o tega yem fa ka ta kalan ke mala ala kira fle ka Hafsa kalani ka kalan ka mogo bla ka kalan fa bi sebeni ke fa bi Qur'ane kala ka soro ala kuta to sebeni no donc ambalmo ni ba ira ka fo che be kan ka muso deme muso ka se ka kala anda Allah subhanahu wa ta'ala di hakli nyuma famiyali ko nyuma ala ko noya neni au bela jili otmala muso ka kalanko ala kira ka hadisa munu nanala ama fo nunu yala bilibili bawyi nambora ama kucheni hadisa kili o hadisa ame kuma cheni muso beka donc o hadisa ni o ye hadisa griman bay o de ba yira ka fo muso ka chesiri kala na wajibila amal ma folo o hadisa jume ala kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin hadisa do joray riwaya do wala nana ko ala kira ko talabul ilmi
faridatun ala kulli muslimin wa muslima o koro di ko doni nyini ka kalanke ka doni nyini ko e farida koro di o e wajibi ben silame chemana musulman be hadisa foloko ko doni nyini e wajibi silame chemana hadisa flanan ko doni nyini e wajibi silame chemana musulman be me don mo mi foni kuma ina ko nan dana hadisa folo ima hadisa folo mi ko doni nyini e wajibi silame chemanka ko muso be faraka ani muso to ma fe be faraka ko gadaka ni e muso ni che faranyon ka yoro abe domira mindi we che ka domira di nalo wagira ala kra kuma kan ko ka kalanke o e wajibi silame cheni silame muso be o me o koroy ka kalanki ka dina don o e wajibi me ka kalan ka ke karamo bay ka qur'ana durushi ka wajuli ke o te wajibi e beka ni do be se ka karamo bawi na be wajibi e be ko ni ga dina no o ba yira islami muso a wajibi ndika ikata kalanro la katika dina nyeni kata kalanro la katika dina nyeni tiga dina nyeni karaka silame muso kiti chaman be au kanyina maya kono aka gelele na nyama nyina do manide ni muso yere ka saniya yere ta saniya dron muso yere ka saniya dron ibola kono akiti uka gelele seliji tabbe janaba koli be lada joli kibariya be bangi joli kibariya be ni dona kono ni kalanta amano wane ni kalanta amano ako winyami machama ako winyami ako ali janaba koli yere yara ay kuma do me wachere do anya minati atibu yere di dala ko jama do be ba folu yede karamo do ba fuyi ko mo be janaba ko jinadi la ko ene kini cheche ko janaba to kuma yayi ni me o mami ni kuma fonere atigi ya fonya ya tashundi koroko musodo bala ka balo dika ena la jala ere mago be jina kala la jango ka janaba ko janaba nana furu dikam furu nyoma fla na usira nyoma bi janaba ko bo o janaba ko li nyanyini ni seniji tali nyanyini ni yella da joli damine na bani o hake o doni bangi joli hake o doni seli doni shu doni jaga doni hiji doni silama muso be kalani dikam kanunu do menima kalani afamiali be kembara ala ka akili nyumandam mala ni bayira silama muso ala ka ko doni nyini ya ma wajibi bon muso ka kalan abe teme sira damado fe teme sira belebele basaba abe temo fe a folo ni muso be mbogotigi yala ama fa kaso ka do kalana ka kalan ya fa ma wajibi fe teme sira folo ni muso be mbogotigi yala abe demseni yala aba fa kaso ama furuka ta chefe faka do kalana we fama wajibi we musoga kalante mesira folo we gela ala kraka disana ko maoma ni ala ya son de muso saba wal mabalma muso saba ayu lamo kanye kudo kalana ku ladabu uma do ala gashila foga tu ta chela ku beta ko o de muso saba wal mabalma muso saba ka be do o tigi ni janeme chela haradu olu bita baramini ni janeme che te do janeme do yala kra ni ko ni mita fla ko fla nga umani ni ko kele de kan lu nya ni nga ko kele ka ma fo kele nga limita kele ni ya labo ka ladabu ka kalan ni ala sona be jori joro la ni janeme che o bayira ni demuso be mo bolo ikaso akalani ma wajibi na bora demuso yala na furula kata a chefe aga akalani o ya chema wajibi
akala ka diine kalan o ya ka hake doye a cɛ kan ka dɛmɛ akala ka diine kalan ne balimamuso ni maa min ma kalan garijɛgɛ sɔrɔ a fa ka so i nana don furuso kɔnɔ i ma cɛ fana sɔrɔ min b'i dɛmɛ k'i ka diine kalan ayiwa ko bɛ yɛlɛmɛ ka taa mini san sabanan i yɛrɛ ye sa i fa ma se k'i kalan i cɛ i ma ɲɛ o kunna i yɛrɛ t'i cɛ siri ka kalanyɔrɔ yɔrɔ ɲini i bɛ dɔw kuma kɛ an kɔni ta kɔni an faw ma se k'an don kalan na yɔrɔ n ta kɔni ala yɛrɛ t'i jigin anw na o tɛ tiɲɛ ye koyi jɔnni de y'o fɛ yen ko ala t'i jigin la i ka sen lahara ye ba ni ko ala t'i jigin i n'a dɔn k'a bɛ jigin na i fa m'i kalan o ye tiɲɛ ye i balikuyala i donna furu la i ye hakili b'i la i ye ko dɔn a fɔra i ye ko ala ko bɛɛ ka kalan i tɛ kalanyɔrɔ ɲini i ka diinɛ kalanni kɔni o y'i ma wajibi i cɛ y'i bilasira kan o i ma wajibi don i cɛ min bilasira kan i ma wajibi taa kalanyɔrɔ la i ka t'i ka kalan k'i ka diinɛ don ka d'a kan lahara don i cɛ tɛ se k'i bɔ ala bolo dɛ cɛ tɛ se k'i bɔ ala bolo cogo si la an bɛ ala deli hakili ɲuman ya rabbi ala ka kalifa ne ni aw bɛɛ lajɛlen la kuma la an balimaw an ka nin ye alakira muhammad sallallahu alaihi wasallam nin ye a ka kumakanw ye alakira muhammad sallallahu alaihi wasallam nin y'a ka kɛwalew ye musow ka kalan kibaruya la min b'a yira an na k'a fɔ tiɲɛ na muso kan ka kalan n'an bɔra yen n'an ye nin bɛɛ faamu an bɛna min na sisan ni muso yɛrɛ kalanna o nafa jumɛn b'a la muso kalanni nafa b'a la wa nafa t'a la nafa b'a la wa nafa t'a la nafa b'a la muso kalanni nafa b'a la nafa min bɛ muso kalanni na o nafa ka bon a nafa fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye ma'rifatuha umura diniha ay tafaqquhuha fi diniha ni muso kalanna a nafa fɔlɔfɔlɔ ye min a b'a ka diinɛ dɔn a b'a ka diinɛ dɔn a b'a ka diinɛ dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ni seli waati sera seliji ta cogo o t'a kamana gan janaba ko cogo o t'a kamana gan kuranɛ kalan cogo o t'a kamana gan seli yɛrɛ kɛ cogo o t'a kamana gan alhamdulillah n'a filila yɔrɔ min na a b'o dilan kalan nafa dɔ ye kalan nafa dɔ ye a ma f'i ka kuranɛ bɛɛ durusi dɛ a ma f'i ka hadisa bɛɛ kalan dɛ a ma f'i ka fiqhu kitabu bɛɛ kalan dɛ nka i yɛrɛ ka diinɛ yɔrɔ ni dɔnniyaw o ɲɛɲini ka bila a kow ka nɔgɔ koyi tuma dɔw la n'i y'a jateminɛ farifɔni de tɛ anw na ko in na farifɔni t'an na dɛ ɲɔ tɛ e k'a jateminɛ man e k'a jateminɛ maa min mɔgɔ dɔ agenda ka i bolo kɔrɔ ye k'a ye kelen ka i bolo misaliya la k'a ye kelen diɲɛ don o don i bɛ kiiti kelen ɲininkali kɛ kiiti kelen i b'a sɛbɛn kalo kɔnɔ kiiti joli bolo 30 o tɛ yan diɲɛ don o don i bɛ silamɛya sariya kiiti kelen ɲininkali kɛ i b'o sɛbɛn i ka agenda kɔnɔ bi i bɛ kelen ɲininkali kɛ sini i bɛ kelen ɲininkali kɛ kalo kelen kiiti 30 kalo fila kiiti 60 kalo saba kiiti 90 kalo naani kiiti 120 est-ce que yɛrɛ ti da radio la an k'i ɲininka sa i ka jaabi kiiti 120 san kelen kɔnɔ don o don i bɛ kiiti kelen ɲininkali kɛ don o don a bɛ n'a fɔ don dɔ la i k'a fɔ ne ko seliji farida ye joli de o ye 7 ye kosɛbɛ o tile bɛɛ kana mansin ɲini o kalan fo k'o dɔn ni dugu jɛra ne ko a sunna ye joli de kosɛbɛ o tile bɛ kɛ k'o kalan o dugujɛ sabanan ne ko jumɛn bɛ seliji tiɲɛ nin kosɛbɛ kalo kelen kɔnɔ kiiti 30 y'o dɔn courage t'an na koyi courage t'an na dɛ ni courage t'an na dɛ parce que courage min b'an na ka diɲɛ ɲini n'o courage b'an na ka diinɛ ɲɛɲini ɲaman bɛɛ y'a dɔn n'a fɔra i ye bi ko n'i ye daran kelen sɔgɔ ko mɔgɔw yɛrɛ bɛ ka girin a kan daran kelen de ye 4000 ye bi
ni dari sigo tigi dala fajiri ni fitiri te jiwli ko wa nanani te ya wa nanani no fe to ko to ya balomso e me itala kile wa nani no aljine ku ngoni dine kalan ka do ibita aljine la ha ma ite gira aljine no fe ala ka kili mandam sumana o bayira anganci jare anganci sirire koy man no koy a farfon de te awna koy mangela ko a farfon de te awna dine donia mangele nga farfon de te mola a farfon de mola wallahi ali be do ni kalam blala na fala ko kalam blala ko anzigira kana yana ale ka yanzoro barabe ami o do wallahi ko de cha abi na yegui do ko na ta be yi ati o fana mimi doka ami ay wala ande muso de ka konyo o abi na yiu o koni na mata ale sense o kaso kana fo ta ale se abi amba mo zo kuma mundo do ka juru de bilaya ha do ka juru bilaya mo shiga juru tila ha yela bo bela te kana mena forai ko dogo kunna tan ye ibalmam so anterim so mbe ya fe o dega koyo e dogo kunna tan ambiyo kene ga dere o dimaya ko ni ambiyo ka dere ambiyo la ande do ko anya wolo fuka duguje ha o bisega kango chugudi obi otiki ko kurana bi kalay ko otiki ko ala kala ga hadisa bi kalay ko ha bamam so agela rasale kata kile koyorola ani kana kile kana orola gimene baraji gabu kala oroki dole de don koyoro nuna donge ko donge makorofo toni kata kile donge ni makorofo la na kile ga ala ga kurane kala malanga ko nuva mude aya fam ni kala blala mamun tiye ayye koy ayye de ayye amena koy nafa fo na ni ya nafa do ikanga yire kana to kone kana salare mala malno an nafa folo mi an nafa folo we ibika dine do majita toy tise ki toy kasote kala la ke ibika dine do o tega ke ambal mau o tega ke ibika dine do dine donia ijumeni ibiga seli ji uta chugo do janaba ko chugo seli ke chugo wa dine doni do ibi Quran ibi sika Quran ere kala abi permite ga Quran kala abi permite ga Quran kala ne baw o ya follow aflana o yujmen kalambe musodeme kaka dugla kadam Douglas liye jumɛn o ye sira fila de sira fila fo ka se sira saba ma a fɔlɔ kalan b'a to muso b'a cɛ ka hakɛ dɔn ka cɛ bonya ka cɛ gasi sigi balimamuso don o don e bɛ bɔ so k'e bɛna kalanyɔrɔ la don o don e bɛ bɔ so k'i bɛna kalanyɔrɔ la i bɛna kuranɛ kalan ka hadisaw kalan diinɛ kuma bɛ f'i ye. Yado karamogo temeto akadala o manga ka me kebe ka pere che kungo neni bile ngon sare no garasi ka kalanye na fanye mana kalan debe ma che ka hake jiraila ninde yi che ani bonye kakan ikanka bonye ikanga karama ikanga gasisi kalan debo ne balmom so kalan debo janto kalando karaga muna kalambulo nununa ni wajuli munumbeke ore be muso dusku noro ame muso ga kalanda fade kabiyo dore nanana amse ga kuma den la mokaw dore nanana amse ga kuma chela bato kaw dore nanana ame kuma sigi nyogon kokaw dore nanana ame kuma fenchawanka o fɛn mana fɔ i bɛ dɔ ta la i bɛ taa n'a ye so ani min da bɛ so kɔnɔ o ye kelen ye kalan de bɛ muso labɛn k'i labɛn k'i jogo dilan k'i bila i k'i cɛ ka hakɛ di k'a dafa kalan de b'o kɛ tahzib alqulub
ka duskun noro ka jogo glan kay blay ka cheka hakedi kala ne bok amal no ala ka kli nyman da ndo dilla ka kaya musodo abena kalaro dola ya kalaro te mo go quartier do nga ana che furume nyoma nga chena ale rem fle cheyi ala cheyi ke fantain sibate cheyi nga muso abina fodoni be ali sumo kuna o don klema ere furu kono moto be muso de bulu nga negaso be chewu muso infana da choko kay nga shitana meni ka do muso la doni yaro no nyona kera na la ma farege ba fi biyere kusaya chema woroni mi parce que chere ka fochugula anla li bora barola ta le fo te jida ma c'est-à-dire ate ati gira le kap mo ka donc a fo muso be moyen chugo me okunte ngala hinana la na do kalarola ay san ay abi kalarola abi kalanko dona la wajuli kenana nasi antara kata wajuli ke ado wajuli bolna muso ka chemine chugo ka muso ka chemine chugo wajuli bolna muso segira kata su wajuli mfleka jigi fa duskuna e beni tubi do do wajuli kan de fleka ta fa duskuna asegira kata su che mufo che de nana chugo ya bega che bararola kana che asora akeme ki koki gosebe ki pai oti delika kebwa kana sheji boki sigida ki nyesigida blondaka che go kale sira dolo ka wulla ka jo ko ale re jati ale ga negasoni wawu ale negaso do sokono abiga kolongolo ka wulla ki jo abiga tama ka shalema ale ko bitaye mamu meli mami yele ta di dona no wulla ka jo na soro ko do bebi bu yele mele kera lete ko kalamo anana sama kwa negaso binale bu do fara ale ka kamana ganga ale ko ne negaso tabu ko mi woni jigina ale kono sa ko ube somi gono kolongolo do be ko ale ga negaso bina tayere soro kolongolo ale go do dimmi nene ka jalla aba fe ga negaso de mine ka che boye ka tan negaso jo kabala ya da mo ke folo boye negaso kolongolo ka tan negaso jo ka shesi dale makale ka sigale isi ko buli ka ta jisoli kana dale ma ale jimi kasura ka fa e ka be kursan ko ha tara jisi bon kale yere mega yeringa ambe sebela wa ambe klomela parce akara ina film ni bola ale kon tara nyegana ale tari ko ma ale jole menaji muna de ko ni jito te kele bi ko ha mami nguma ga jibo ayre ni boli bi ga to ga jisi ko ra ko be ye kala na fay ko bale ko ka bo mi nga jugo be ale na soro dumini la be me ale sigi be kale ko anana gere abi sugo kologo ko tiga ga blale koro agwale mana loma e kilino ale wa anyeda le pare ni nga muso koro ye obi e dore na bla so no ka la nye yae agwale dumini ga ba e jidale ma ka lajali dan ko fa bale fifa boko ale klala ale ko ma ko san ko chere yala makera mais mweni keta ko bidoro ni ka mora kala ko wajili mi gera bi ko fari ala ko ka fara kan anja to achewula kan kana klonga ke chekola ako wajili ko na fondu skuna che telephone de ta kan wele ka fulike ko wallahi kanya ka duye na no kala na fadi niu
nga dongo de be kalaro la dongo do bone kura bi jingi cheka ala ganzu tro kalango la ti to so sa to so ala ka klini manna ya fam otuma la kalan na fa doye abi jogo gla ki ladabu ibi che boye kaga hageda ki majinga kalan na fa doye husnu tarbiyati al awlad ibi de on la mokanye ودل أنا كلام وباروري أكو فكيف تظن بالأبناء خيرا إذا نشأوا بهضن الجاهلات وهل يرجى للأطفال كمال إذا ارتضعوا صدي الناقصات amal mau ko karamoke ngochugodi ko eli ebseka heren nata ni denwuye chugodi demunu la mola muso kalambali kodombali bulu ko denga here sorobe dogaye muso kalambali kodombali muso robse aga ama kalame kodona dore na muso kalambali kodombali o dembe ala bolo sabe ako ko yali chugodi demsanu chugo biseka dafa ku chugo dafa ku kemma bawi ku kemma nyene mawi chugo ni ladabula kasro olu bawi re chugo na ashile chugo te bamina obseka de chugo gla ako me kalande batu ni bebeke ni muso kalana a chugo be gla abe ladabu abe kodon okmala abe dinyuma labon kati kalana fay amano afora yeko wati sera kala anafa do jume tuguni ya fam kala ambal maw kala ere minan flani sadaqatul jariya di do ankele ngilinde ni ora ala janto ndela sa e bena kala ro la domo da qur'ana be kala hadisa be ke kala ibo bo akaso iga sendega kelo sendega kele baraji be sebe kelo kele jurumbe efasi ni nani sigi kala rola meleke obe joy kuna ka do ki fo ka ti wili ala ika ya fama ika hinal na e qur'ana kala harfu kele baraji tamedima ya fam mo mi ma tabe ke sadaqatul jariya ya aramadi ala idaddo no la sayabe ha ni sayaye esoro ke bora kalangro ina ifatura kito kalangro e fatulen ko kate da kaburu kono dongo doni kalande unana kana kalange baraji mana dumo nyona be diba dongo donu e wajuli kala wele ga kana wajuli ke baraji mi mana di wajuli kala kelengele be ma obi soro ikaburu kono wele ko so aka kalan siniya sigi do kabla la haranye abo chokola ni mami fana dona ton dans la quartier kono par ni che ton ani sumuke ton ananga top étoile wele kana au ton oh abana o ni sara fana o do de o kero ke ka top wele kana no o jurumu klala ala ba famele ko ma teni nda samama mimbe kabur kono aya ta samama على côté إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين ne ala debi aramaden kunu be shu kunu la hara do kajo be bara mike unyenama o bara o sebene do ne ala bulu mo blaw ka midani na u saraka no mi to ko fe mbo faraka ni no e no nyuma e ibe kunu la hara ka sori ka baraji double le do ka chaya parce que itara ka no nyuma ti ko fe ni no e no jugui ibe kunu la hara ka soro jurumu be ka chaya parce que itara ka bara jugu kala munu ti ko fe u be ka kedora be ka jigi ka mizane itara ka bara nyuma kala munu ti ko fe u be ka kedora abe ka jigi ka mizane mana wala ni mama tora kalanro inna ko saya yi soran o koro e mo de blaka baraji ni kan chima
aji jani bara nuna nunu te bara denu yele bara denu te ala ka kili mandama ni nyona kalaro anafa do yemu kira ko koni ma sigila ni nyona kalaro la ko Allah subhanahu wa ta'ala ka ben here naniki majtama qawm fi bayt min buyut Allah yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu bainahum illa نزلت عليهم الرحمة إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده الله كلا وكنت ما كل شيء كير يرولا كالك القرآن كلام كالك الدين كلام كفالك أبوين فين ناني الله بحكي سجي أني بسجي الله بوجي كوكا الله بكا هنا جني كابدا yaye melekeo bina ka be koli ka ba muna sigi fo ka ta wuli melekeo ba koli ka duwa ka wuli ko wa melekeo be yele na togo ka ta di alama ko ala ba far atogo fara ka jonyuma togo ka alere ala yoro est-ce que ni te kanay ni kanay no la amal mo an nafal laba way jumeni ni kalanyɔrɔ ninnu ni maa min b'a la a nafa laban i mana fatu k'i to ni kalanyɔrɔ ninnu na i k'a dɔn k'a fɔ i laban tɛ taa kɛ foyi ye fo alijinɛ man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhala Allahu lahu tariqan ila al-jannah ko ni maa min sira minɛ k'i bɛ taa dɔɔni ɲini dongo de be doni ni siraka dongo de be doni ni siraka ko ala be sira do yikoro ka tali jinela ki to sira inka fa ala ka sira do yikoro ka tali jinela mala bina fo dongo da bi wa ka so kana ali jine nyini de wa abina fo fana dongo do abe wa ka so kana ali jine no furo de kada ka ala kra ko hadisa la idha marartum bi riyadil jannati farda'u ako sahaba ma ko hey na temena aljina no foro la jien kono aka na temete de ay do aka jiride do du e sahaba ko ma ko ala ga chiba ko aljina no foro be jiena ko ma ko ejume akoko kala yoro ya aljina no foro jama bi jere yoro ka qur'ane kala ube aljina no foro de ko kuma ne baw jien la ba ya aljina di ala ko no ya me kuma ku cheni mi nyala kira ka hadisa do kana sallallahu alaihi wasallam ni hadisa in kadi koy mi dem na ganga puma in labai wal kiyama do ni aljina de undo na aljina kono bebi ga chambre kono ko do sigli akal li sanfe ka bi miri an goni me kalaro la nanga kalane do be ne ta do na aljina la wal mama do de ne mai ne mai ne kontali ka kibaria do ne abe hami na terim so do e kalaro la wal mani chedo abe hami na terike do e pale maire an me dine bara la nyon fe jena mene maire dia famwa so dramate alijine kono bi taxi fanate yaro moto te V8 te aba terim so e chodi kira ka hadisa la ko asigile akadli ka libi déplacer nae libi déplacer nae libi déplacer nae a terme se meyorom kata mana e kata agere ala na e dora be yele terme se biyero be nyonku be yele be baroke buga jien baroke kuga kuma folo be gemi an sirane no ni konye ko ya era kudara me alijine so chugo يا القرآن يقول إنا كنا في أهلنا مشفقين فمن الله علينا ووقانا عذاب السموم يا القرآن يقول كم مؤمنين يوم دين مو كجينا كوبستران إسكامنا لجنسو أنا يركض كوبا فوي كانتو إمارو كانتو جينا مميغا سران كونيه bode fonyo kanto jena mu mega sira mu mega joro niska wana aljine so famanna Allahu alaina ala flega nema ngani
فوقانا عذاب السموم أيان كسي جهنم ما أنفليا أنفلا لجنة كونوني الحمد لله وبوفو نيوم على كاتوان بوفو كو كلمنا كلمنا نكو مياندو على جنة يرلا ميانسيا كو كلمة جابي أنغون بارو أنغ باراتيو مي على كوندي هينانا كان دو أكون مي نكون بادون أنغ ميتالي نيكي كالانرول أنغ ليتون أمي دوو كاما باي على كالجنة نغياما على كالجنة نغياما ندامبا لا ودوو نوندو دي ميننا على ياندويا دون بالمامسو أنت يان فين إبتا دونغرولا كونيرولا أبوتو جول ما بقى كاندو الجنة أبي فوري على كونيرولا جرانا كوي أقول على كوتا ولا جرانا Otumala aforo mina kwala kando alijina iti dai. Nyanda kono tala kando alijina yome. Donga ora tala kando alijina yame. Parninche ora la kando alijina yome. Obe foya. Tumala ala ka kili mandama. Chere la nga wala dai aferembe na wati kuruna ne. Ya foka asira. Ujole don ton ere ko. Oh yaro no ko ngela na dabla saw ina ma fe ga chama fo ala ka ki nyima ndama ambala kaw aw salam bisaliyaye musoka kalan fo ga chew kalan o yara kira muso amba aisha donc aya ji aka ke aisha nyogonay ala ka barka do kalan rola ala ka kalan ro jidi ala ka kalan ro siji ala ka kalan ro tanye ya rabbi amba nyine ala fe ni dusu mi mbaw kono ala ka chama farauka ala ka chama farauka ala ka chama farauka aga karamo ala ku ala ku kenetonkoro ambe do ke furuchewo ala ku karabani u ka siradi akana kana kalanke ambe do ke fana ni kalam blala munu tiye ala ku yekuy ni kalam blala do tiye ala ku yi ala ka sawajuma kai assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullahi